advertiser ishishini lakhe eze kwabantu abazodinisa uthini ngoba kwezi nsuku siphila kuzo bayaqobolelwa abantu bagcwala izididana kanti injongo kuba bezothengiselwa ioil namanzi namatye. Inkosi Yesu iswe ngaphandle. Kwezi nsuku siphila kuzo bayagcwala abantu ngathi abazanga ukuba bazodeliverishwa bazofakwa amadimoni. Aphume umuntu nobo umngcwele sengathi yalunga sebezinto ezihlileyo uma ibuya kwimvuselelo qale phansi izinto okudala washiya kanti ingxaki uthengani lo ebebabizile unesinye isibingelelo apha kuso. Awukwazi ke ukuba kukhemu kaSathane singaveli iziqhamo zikaSathane kuwe. That is why uma usindiswa kufuneka usindiseke ngoba xa usindisekile uzoba ne-discerning spirit. Uma ne-discerning spirit ukwazi kwethula phakathi kwe-altar kaThixo, kwe-altar kaJehova ne-altar kaSathane. Inyaniso ithi siphila kwixesha apho ngaphandle kubhalwe uYesu inkosi, ngaphakathi i-altar kaSathane. Bangena abantu besiza kwinkosi Yesu sebengaphakathi badibana noSathane. Siphila kwixesha apho ishe everyone makazi uba i-salvation i-personal and i-serious. Injongo yokukholwa kwakho yiyo ezodetermina ukuba uyaya ezulwini oba uyi. Ngoba kunabantu abangakholelwa ukuya ezulwini, abakholelwa ukuphiliswa xa begula, abakholelwa izinto zalapha kulomhlaba. Ndikuxelela, if ever unaloo njongo yokholwa, khohlwa uzoba nekhola ube nephulaphula ube nazo zonke uthi ungaya ezulwini. Because injongo yokholwa ukwazi uba ufuna uba uThixo wenze ntoni ukuze uye ezulwini. Hallelujah. Yabona ke if injongo yakho yokholwa ayikho kuloo ndawo uzokwetha usenyuka udibana bazokudizingca bawudiziphuko ngoba injongo yakho awuyazi, ipurpose yomzamo wakho enkonzweni irongo. Efika ufane nalawo mfowethu isikeli washo inkosi Yesu wathi ndingenza njani ukuze ndibudle ilifa kubantu bakaThixo. Yayonke ngalombuzo. That is why sokuxelela uba umntu ke ngoba ufuna ukudla ilifa kubantu bakaThixo xa ngumntu obhumileyo akayifaki ebhulukhwe. Xa ngumntu obhumileyo akayifaki noba kubani ke akayishintshe indlela adalwe ngayo. Umntu uzikhangelelwe yiyo. Umntu ongakhulekayo ngumntu oze enkonzweni engenawo yombuzo uba ndingenza njani. Ngoba ewona lo mbuzo uzodibana nomntu uMsmayeli aphendule lo mbuzo wakho. Uma ke ungumSmayeli awunayo impendulo yokubuza uba xa abantu besiza enkonzweni bezombuza ukuthi bangenza njani ukuze babudle ilifa kubantu bazulu. Yazi uba ukushumayela kwakho kufile because you suppose uba uThixo ukubiza akunike impendulo yalo mbuzo.
Haleluya. Yabona uma eyona main purpose yakho awusmayela uba